home. Gothang Football Haosapu hung hin tin, aban le PPC te phat Pa Stephen Seiminthang, Vice President PPC Saint Mary's Parish hung hin tin, chujou le houbung te phat Pa Timothy Jangkhahao, Chairman HTCC, chujou le insung mite phat Pa Abraham Doulun in neipo hin tin, chule achaina in inmun a pat lhahdohna le vuilimna phat Reverend Father Athanasius Mung, Parish Priest, Saint Mary's Parish. Hiche a min chu tailou ahi, koima program akipat a pat a phat kipe lou ding ahi jeh in. Tu program ipat masang uvin koitabang thusei nom ahilou le vailhahna houlim nom, houlimna nei nom hoi in tu hin phat ahithei le ana kilah go hitin, phat ana hong kit u hitin. Hiche koima phat la nom umlou ahile la thum tabang ana sau hitin program ipat diu hitai. Phat ana pan tau hitin. Aum talou nu Alphonsa Theikholam vuilimna kin gona hung kalsong. Khosung mi hen lang chule sah le langa sopi u le nao teu jouse nabonchauvin houbung thalheng in kalimna kahin pe. Ajou a chun kana simdoh ta na velin hin simdoh da jingin katin. Phat jouse ipatna diuvin Pathen henga kilhandohna dingin Catechist Henry Mangjang in taona in neipe uvin tin, aban ban in program chu ana pan tau hite. Amasapen in leiset hahsatna, boina jat jat um jongle, Pathen in tunia chulai muna thilong ho, eiho toh umkhom dan theilou hi talou jeh uva, lhadoh theina ding program amun tah le phat tah eipui lhung uva Pa Pathen thangvah in um hen lang. Nangho jouse nalungthim jong kikivin a keima um tauvin kati. Van le leiset le asunga thil um jouse hin sem, keiho jong eisem uva kapu Abraham Pathen, Isaac Pathen, Jacob Pathen. Tuni nikho hin Pakai nangma in mihemte hi nathutep dungjuiya leiset a kile ding kahiu, nei thutep peh nau tuni hiche insunga kasopinu kanu uvin ana molso tan. Hijeh chun keihon kapel thei u ahilou jeh in tunin hiche lai angailu naiya le gamla sah le lhanga konin mi tamtah kahung khom uvin. Pakai Pathen tua program pan ding kahiuvin. Hiche kin a hung kimangcha ding jouse, vaihomtu ahin, thempu ahin, chule jat chom chom a phat nei ding te ho jouse nangman hin dinpi in lang. Go le mei ahilouleh huisi gosi a kon nangman nei daldoh uvin lang. Ka program ho sunga eisuboi thei diu thil tamtah ho toh nangman nei chungkhat uva, kachai toh kasei uva nalhagao vin khat cheh a nei umpi diu ngaicha in, ka Pakai u Jesu Christa min in katao uve. Amen. Aban ana chal u hitin, tuin pute phat, hiche hi anungsangte phat, Pa Lhunthong Touthang ho, Valkho Village. Aman phat ahin lah chai chai le, vel kou um talouvin, Village Authority hon aphat ahin lah diuvin kahin teme. Ahile, tuni nikho a ina molimsah ho, kei a dinga kaninu a hung kikhom mipi ho, Father te ho hin, Haosapu hin, hitobang kin le dong, nat le hahsat laitah a kaninu hung khom teu hi nabonchauvin kakipah e, namimal chet salam kahin pe e. Tuni nikho hi gel a hile, tute mitsin khojin ahin, pute hina a kahung kalson maimai ahibouve. Amaho lungmon lhamon na ding ima kabol jou pon, mipite in, houbung mipite in hiuvin, khosung vengsung chankhompi, anupi chankhompi nahiuvin. Kipa um lheh jengin, hitobang ho hi Christian hina a kiup khom teu hi kakipah lheh jengin. Tua ama hung kiphong pen chu hinlang hile, Pa Lhunthong Touthang kiti hin, kani in jong lungmonna le lhasetna nasang hinlang, kanao, ka u, tia hung houlim na penpi pasal thum ana um in, hijeng jongle keima Heboi ta nei kou in, nachanchin chang thu seithei hijongle neokhat kahin sei ding hintin, ana ngaithem in lang nei dalhah nung hite jongle. Ama hi Vinu hina a kani hina a kangailut tah kalungset ahin. Insunga hi ama hi thupha henlang thuseh hijongle, custom henlang, education hijongle, eina hiljui, eina pohjui ahin, kangailut lheh in. Hijeng jongle ama tun ina molemsan tan ahi. Ama hi adam laiya, tahsa mi hina a, custom dungjuiya, man le mol te ho hi adam sunga kichai lhip ahitan. Man chai mo kiti a, khetho su kikhe in. Adam sungin, hin chai nge, tin ana sei in ahile, keiho hin kana lungset, kana ngailut jeh chun heni khongai ti din, ipi jongle insunga hin, kin le dong ho hi hung kitol suh in tin, chiphat teng le, tute ho hin, nanga dinga nave natu hin kikhop nati, kin chaina chu mang naute, tin kana vailhah na hile, tu hin, ama jon in malep tan ahile, alam khat in kagel le kaphunna in, hiti jeng jongle kani, lunghimo hih in, natute jong um tan, nachate jong um tan, kagang jong um nalai je. Hichun, tuni, kagel a hile, nathusei toh ho jouse chu, kalunga kasing jing nai, hichun, lunghimo hih in. Aban teng le ama chanchin sang thu kasei doh nom chu hile, kaneo a pat a hi, atapen Somithang toh hin loi khat kana hi in, amaho ahung chen masa hi, ahung kichen jou hon a, Somithang na hi Pallel a pat a hung kipan u hi in, Pallel a kona Teijang hi in, Teijang khopi a Huhal Khapao in khopi lhingtah ana sat doh jeh chun, tuni nikho in jong, ama hi lasah them, khamkham a lasah them na hi in, tunia alasah them na ho kagel doh na chu hile, ti chung man chung hijongle, kong toh, Lenkhop la ana sah uva, ngaitah a ana sah u chu kagel a hile, akhangdon laiya, Lenkhop la ana sah a, la kilang le ti ho, ana sah lai ho chu mi story kija in, hichun, kakipah mama in, tunia hung kikhom ho, la lamkai ho nahiuvin, lasa ho nahiuvin. Ini chung thu ho hi isei a hile, sei di chu atam mama jengin, thi chungchang ahi jeh chun, sei ding tampi kanei nan hijongle, kani lunghimo hih in. Hijeh chun, keiho, lhasam te, lhinglel te hiuvin. Jan hi dunga chu kihoulimpi dinga kahin kol a hile, kihoulimpi thei ahi tapoi, atin, tupa Sominthang in. Hiti jeng jongle, Choi, nalunghimo hih in, kei jing le thai le hung nange, tia kakivailhah hon le, ama hin eina dalhan tan ahile, kagel a hile, mitlhi lon um lheh jengin, hitobang chu ahi tah jeh chun, ana hethem in, aban teng le, adam laiya, aloi chan khompi ahi in, ahoubung chan khompi ahi in, tute hi najal in, ana bol khel, ana toh khel a um a hijongle kani chunga hin nei ngaidam peh uvin tia mipi hung kikhom ho ahi in, ahung kalson louva chunga lunglhaimo jong um maithei u ahi, hijeh chun numei kiti hi, pasal in chang khat asei doh le numei in chang 10 asei doh ahi jeh chun, asei khel tei ding, lhaset muisetna ho hi, kani chunga hin nei ngaidam peh uvin, tia, laiya dinga pute hina, mipi hung kikhom ho chunga kahin sei doh ahin tin, tu chunga ahung kalson a, hung kalson jou lou tamtah um ding ahi in, Teijang te ahi in, Kesabi te ho in, Pallel lang te ho in, mun chom mun chom a ho jong, angailut thei dan ho chu phone a, hitin akihoulim jing uvin tute ho toh kagel a hile, hiti jeng jongle hitobang nat le set chunga khomi gagang in, Pathen lungsetna achang in, khopi hoitah, Haosapu jong amin, hitobang mun hoi mun pha a kani lou mun, in mun hoitah na lampi a, athisa hijongle, nasonsa in lim noiya hitobanga nei umpi nate ho hi, kagang chung hin tute ho chunga kakipah lheh jinge, keiman, upa hinan, tha tho met tho nei hih jongleng, hitobanga kasopi nu kani nu, nangailut nate ho hi, tunung tuban hijongle, na insung uva hin kingailutna le kilungsetna, kihomthona um jing hen lang, tuban teng jongle, chanu chapa nasa thei hen, ti chu kahin seidoh nom hin tin, kani lunghimo hin damsel in, nang jong najot na ding lom kijot in lang, athi le ahing kikhen ding ahi tah jeh chun, nang jong lungmong le lhamong in Pathen koma choldoh in, nom in kisol tan, kasei nom a chun hisan tante. Amasapen in, tuni nikho, hitobang phat pha eipeh uva, Pa Pathen thangvah in um hen lang. Chule, tuni chulai muna kin thempu a hung panpi u Father pa ahin, chule, Tuibong Saint Mary Parish Council a PPC Vice President pa ahin, Catechist ho ahiuvin, chule, jil le vei a hung loi le pai ho, chule, ka ngailut khosung mi ho jouse. Tuni hin, vannoi leiset hi achom ahitan. Eiho hin dan jong hi achom a ihin lou uva ahile hithei lou ding ahitan. Hijeh chun, kasei jin, Pathen Jesu Christa chun ngailut tilou thupeh dang kadalhahpi pouve ati hin. Tua in vannoi leiset a ikipoh pau hin mura te tilou thupeh dang kanei poi ati ahitan. Tua kimura uvin, naji jong nacha jong ti hung lhung ahitan tua. Hiche phat sunga ihinkho man diu le i-um di dan u hi, alen aneuvin jan le imut jongle lung igel phat u ahitan. Hitobang hahsatna lah chu nahinsah thei jongle che nom lou talou, holah a tunia sopi hung ngailu a. Hijeh a nakikhop jiuvin kagel a le kakipah behseh jengin nachunguva avelin kipa thu kahin sei ahi. Chule, Youth Club ho chunga jong kipa thu akisei in ahi, ajeh chu jan lha pen in tuni thivui theina dingin huaitah in eilaipeh uvin, tulai a hi tulai ding jeng jong chu mi hung kimu jou lou ding khang ahitah jeh a chu, tuna Youth Club hon thanom tah a khu eilaipeh jiuvin, amaho jouse chunga jong kipa thu kahin phong in ahi. Chule authority ho jong jan lhan jong, kei jong jan lhan katou sot thei poi, ajeh chu tulai ipi ipi bol ham lou kakikap le reaction chom jeh chun matang pung khat in kache tai nale kham kham a khosunga authority ho, minu mipa te ho jong, jan tou ho chunga jong avelin kipa thu kahin phong in, chule authority ho phat nakiti phat le hin, hoilai mun hijongle hin, dan tobang um jiji hin thusei lasa hi, ipi ham min ngainom lou jong um ji mai thei. Hijongle jongle tunia hin kahin seinom khat chu ahile, ithi teng ule hin, khosung mihon ibol thei pen u jat dang imacha umpoi, kong tona ding dangka 50 toh anchang sel khat hi ipe teitei diu ahin. Hiche ho hi apelou tamtah um nalai jiuvin. Job card kitup lai chu kisu jongle hithei ahin, tulai kisong kisu thei talou ahile a chu, hiche hi kin kapanna thei pen ahi tia tukal, hiche hi ihetmil lou hel diuvin, jong mipi ho kahin hetsah nom kit in. Chule jan tou jong hi, pung khat pung ni le min kikou ji hin. Hiva kasei banga chu Satan in Pathen thilbol khat hi, ikhat ahin bol jeh a chu Pathen, Satan thilbol ijona diuva chu kilailut cheh angai tan. Chuche chu min kou kou ngailou. Mi athi le, nahinsah nahinlang athi le, nadam sunga le kei katou ding ahi. Itou a chu, ahile langkhat a chu, tulai umdan a vang chu, ahivang chun doctor ho khan phone in bol in, mi natam diu ham khuti khati ati nalai in ahi. Hiche lah a vang chu ahithei chan a chu eiho jong, umdan khandan chu neokhat, ikipatep diu, ikiven diu ahivang a chu. Kingailutna pa chu tila hahlou jong chu, tu pandemic Covid um phat a kei kaha khoa ding ahi, kei kasopi kou kanao chu Satan thilbol pa hile thun ka kingailutna hi, hatah a ibol uva, tukal, tuna chu kivui thei nalai uvin, mipi tou thei nalai uvin, ipi hung lhung ding hepouvin, mi khat le ni nivui phat ho hung um intin, hiche phat ho dinga jong chu, ahithei chan a hi, min kou ngah nge, min kikou jeh a katou ding ahi ti talou dingin, kingailutna, katou ding ahi ti hi geldoh te ti chu, avel a kahin ti mai hi. Suminthang nu hi, kakholai leng ji khat in, Haijang khosunga nupi cheng ho lah dingin kakipapi lheh jeng in. Tuni chan in kakholai leng a hile, khosung vengsung mi seiset umlou, kei koma chu. Ase ding khat um jongle kei ihil in. Ipi ham khat um jongle nang hita chu nagel angai e iti jin. Kache jin ama pa mai kache ji phat le, ikhosung in kalung aleng hun hun in, kacha kam phat le kalung neona tamtah um jin, ipi ham khat um jin, ama pa ma kache phat le, haosapu hiti khat ti khat ti khat ati ji phat le hin, kalung aleng hun hun jin. Hijeh a chu, achate ho jouse jong hi, Pathen lungset a la hichan a hin semdoh thei nupi khat ahi. Hijeh chun, kipapi lheh jeng in, Nilhah khat chun ka chen, ken jong maicham ka sem in ahile. Iti mong mong tam ni dang a chu, kihat mong mong jong kihilou hijongle. Taona iman la dan dan ama taona ka man chu. Man ji mong mong ka thei lou chu la man, man chai lou a mo ra ha ding chu ka tha hung mo nu. Ka gel le ita a hin a thi ding hi, hin te ka ti jeng ka. Hichun ama thu ha le jeng in sot ta na nei mi hi in, ahivangin ana sungin jong, aji achate ho, insung khosa, khosung, veng sung jong ngailu in. Hichu in um le jeng in, haosa khat ni ahile hin khosung a hin, nupi pha jong kingai in, pasal pha jong, chapa pha jong, gollhang pha jong kingai in, no in ati um no chun het lou diuvin haosa lang chun i kholai len na, chapang khat in jong, khosung veng sung ngailutna thu, mi seiset lou an sei phat la pa kipah jeng, nupi khat jong an sei le kipah. Hichea thu ahilou lou sei ho chu ja phat le ning kitel jeng hiti khu kihi hin. Ama chu hiche langa chu nge ka pachat lheh jeng in, tunin ei dalhauvin, adalha insung jong Pathen in phatthei boh in tin, Palun jong lungset um lheh jeng in, leiset chunga hin kei gel dan ahile vang chun, thina hi numei jong dam henlang pasal ho kima thi henlang le, atheng tah sea chu, insung chate jong lungmong, thil jouse kituh hi chu, pasal a, numei a thi masa pasal um phat le thu la la hi, tuma kitup ji lou chule hahsatna tamtah um ji. Henlang jongle, hichu ken ka dei thu hin ahivang ipu ipa te chu numei in na vui ding koma che ni hi. Mi phung na chan chu na phung ten na vui ding e ti hin, tunin Palun aji avui in ahile, hiche jouse jong chu Pathen thil thupi, ala, i khankho a subul hi jin, Palun chunga jong hin, ka kipah e ka ti nom in ahi. Aji chu hoitah in akivui tan ahi. Pasal in ji chu vui dinga, in bel ahi a chu kivui ahi ti hi ama jong, kin loupi tah kha sulha in, ti chu ka sei nom hin tin, ipi ham sei thil sei val um le kingaidam u tin, phat chomcha ka hung houlim le chan chu tante ka kipah e. Tuin PPC te phat Pa Stephen Seiminthang, Vice President PPC. Aman phat ahin lah sunga hi Saint Mary's Parish sunga unit koitabang galna bolnom hon jong hiche sunga hi phat ilah diuvin kahin tem e. Tuni nikho hi hiche khosunga ding ahin, adeh in hilai insunga dinga thi nikho hijongle Pathen in nikho pha eipeh uva, isopinu vuina program te ho phatah cha ichalhah thei jeh uvin hitabang damna le phat pha eipeh u Pathen thangvahna kape masa in, chule houlim masa hon jong ahin seisoh kei tauvin. Tulai gamsung u hi, hiche natna hi se jeh a hi akingailu jong kivil thei talou. Hichan gei a hi houin jong ikai lou ahitan. Hijongle isopinu ngailutna jal a mi hijat ikikhop khom pau hi ingaito a le government dan jong ipalkeh dan u ahitai. Hijeh chun ingailutna te ho akilang in. Hijeh chun houbung mipite ho, Saint Mary's Parish sunga houbung mipite ho jouse thalheng in tunia hung kikhom ho jouse chunga kipa thu kahin phong kit in ahi. Houbung sunga ding hihen lang, khosunga ding hijongle, tehse hi atam laise a hi lungmon um ahi. Hijeh chun, isopinu vin eidalhahna chung uva hin houbung mipi jouse thalheng in jong avel vel in, ipi ham, condolence kahin phongdoh kit hin tin, tuni program a thusim, isopinu thusim kavetna hin, ipi ham, hoi kasah be lou ti diu ham. Christian khat hina in Pathen in hinkho chomcha eipeh u. Hiche sunga ama activity ti diu ham ahilou le, tui sop hita ta, ipi hita ta, hiche ho khatcha kamu lou pa hi, ipi ham nom kasa behseh hi. Hichun, hiti ho hi eiho a dinga apoi apoimo ahi. Hiche hi poi chom jong ahipon. isopi hina jal a jong chu ngampel a kahin sei ahi in. Hijeh chun Pathen in hinkho eipeh te ho hi ama he ding, ama he ding, ama nungjui dinga eideina pau. Hiche hinkho chomkhat sunga hinkho iman nauva hi, i activity ho, hiti lampang neokhat cha jaolou pa hi, phat kino jeh ham, ipi ham jeh chu hite ding ahi. Hiche pa hi hoi kasa behseh pon. Hinkho kiti hi Pathen in eipeh u ahin, Job lekhabu a chu mihem, numei sunga hung peng mihem hi ahinkho chomcha bou ahin, gentheinan adimset e atin ahi. Hijeh chun hinkho chunga hi eihon tha inei pouvin, hiche hinkho leiset a kichai hi eiho a dinga hi vo kikhel nikho le ipi ham hinkho thah kipatna nikho ahin, hichea hi ikilhamon uva, hichea kona hi insunga anom hitahtah, ahah hitahtah, kipana hitahtah, lhasetna hitahtah, itoh ho jouse hi Pathen belna inei dingu hi, eiho Christian te adam lai chengse a dinga imopohnau le igeldoh diuva athupi pen chu ahi ti hi achaina kahin seinom hintin, Parish Pastoral Council in ngailut jal a along chunga pon kahin khu masang u hin, unit a ngailut jal a pon khu nom i um kha uva le, ihung uva, tu phatna hi, PPC te phatna hi, pon ihung khu diuvin hetsahna le tepna kahin nei e. Saint James Church, SL Chavangphai. Amaho hi ahung uvin kipa umin. Amahon alung pon tumna hin bol uvin tin, tulai hi ihetsah ma bang uva, thil dammo veiset lai hi jeh a hi, unit dang ho jong hi hung kikim jou lou ahi jeh in, hiche hi ikingaithem diu hung hi mai in tin, adang aum talou va le, akhutia le, amaho khu, kei phat, keiho phat jong hung hi da jeng tam hon phat nei nom le kilom thim in. Pon khu mai mai ding ho chu, keiho phat sung hung hi jeng hin tin. PPC a Finance Secretary pa ahin, Father pa ahin, Catechist teni ahin, keiho chengsen, Parish sunga houbung mipite ho jouse thalhengin, isopinu, inu, ipiu, ngailutna jalin, pon tum hin bol uving kating, hiche chu Parish Pastoral Council te phatchaina hitante. Kiphatna um lheh jengin kahung vaigei in. Tuni eiho gel dinga chu thina ahin, mihem a dingin nute thalhenga hung ding kahin. Hiche Pakai in adei phat a pahsa, adei phat a ahaina hu alahdoh ahi. Tulai nikho hi phat nunung ahitai. Mi tamtah in adam setset jeng jong ahaina hu hi Pakai in aphatcha alahdoh gam ahitai. Abang kom le kagel in, tu hi rapture hita ding o, nam sunga ateng le hou lamkai ho Pathen in amanchah phalai lai jong ahinkho hi akichai ngam dan ahile, ivet na hile, nidan khatcha jong hi Pakai toh kimang khom lou hi lai hinkho manna ding phat hitapon, hichun tuni in, in neite in jong gel un lang, Pakai in ahaina hu aphatcha lah hi ibola, eiho in ilunghempi diu ham, alhagao sochatna dinga adam sunga eiho vet dinga chu thilpha nabola, Pakai a dinga chu vangam lutna theilou ding lunggel ngaito le tohdoh anei kha jongle lungsetna itaopi diu ahi. Tuni in natna kidang tah hung lhung in nati pau chu, Revelation bung 16 chu ana ve leu chun, sumlheng masa chu ahin sunglhah nahile, vantil masan asunlhah chun, leiset chunga milim doi semthu ho ho koma kon ahung kipan e ti pa chu kei hin kachepi ahi na. Hiche natna pa jeh a hi Psalm number 91 chu sim un lang jingkah nilhah natho uva nalup kon jong le khun chulai khu sim uvin lang, tahsa lhagao vaccine kakikap me hitin lang Pakai maicham phunga ding un lang sim na leu chun, hoisel a nadam diu ahi ti katepna nom chu ahi e. Keima jong kabol ahi jeh a chu tahsan chate hon Ijeh lam a 1000 lucham a le, ivel a 10000 lucham jong le, chu ho lah a kona Pakai in eihui diu pa chu ahi in, tunin inu hi le, normal a Pakai in ahinkho chu alahdoh ahi bouve. Hichun Pakai thutep lhunglhung ahitan, ipi hile eiho chu vanvou a ikikhel theina diuva, damsunga hi, natna, hahsatna, boina tamtah hi struggle ibol uva, lallukhuh sanna dia pan ilahna pao a chu damcheng hon jong Pathen koma tunia panmun khat ilah uva, o, tunia kona hi Pakai kom kanai thei ding ahi, ateng le keima mi lhasam nu tia, nasatah a mi lhasam pa ti hi Pakai koma ikilhan diu ahi, athah tah a ikitep nau hintin, nute thalhenga neokhat iseidoh nau. Pathen in isei kha um le phattheiboh peuvin tin isei khel ho, eiho kah a hi kingaidam tau hite, hichan chu tante. Saint Alphonsa houbung mi ho, hung sese, ready sa na nam vinang, ajo phat le. I houbung u, ngaina a, i parish uva, kipana henang, chutah le mithi khojin tu hijongle, phiang envelope khat ipeh jiu chu, aum sese in ipeh khom diu ahi, ti hi kan seidoh masat ahin. Hiche kilhon hin, tulai hin, TV vet jongle corona, ipi news vet jongle corona, ken vang, hiche corona hi isei phat le, agimnei hen hunin. Ningkuma Kaojang hung thinia kasei banga chu, corona hi eipao a buhsi vei ahi. Buhsi vei ahi. Hia hi, a symptom chu kei vang chun kapen a pat a corona vei a peng kahitai ti kasei nomin. Hichu hailal kiti ho, ipi ham, nahtui a, nahtui lhi pot kiti ho, luchang na, khosih kiti chu, kei vang, nangho vang chu, ina tiu kasei thei poi. Kei vang kapen a pat a corona toh pen tha kahitai. Hichun, Pathen lungset in kei vangin, ningkum a pat a lockdown hahsa kisei a hung chu ima kagel lou ahi Pathen lungset in. Tun, kanu Lhaikholam hi kangailu in, ama hi mi phatah ahin, Haijang a hung chen a pat a jong hi khatvei cha, ahan lam jong kaja khapon, houbung sunga phun lam jong kaja khapon, hita chu mo phatna pha jing ahin. Kisei tamai le mi phanu ahin. Hia hi, houbung in, nupi mi phanu khat imansah tauve, ti hi kasei nomin, hitoh kilhon hin, Pa Doulun jong damsel intin, ka u nanu se jongle Pathen na kisung in lang, Pathen mong in lang hile chun, Pathen tilou hi kineppi thei le, ahilou le hatna ding ima chang poi. Hia hi, Pathen a kingai ho hi, ipi ham, la in asei banga hi, hat cheh cheh u ahi, ati banga hi, Pathen a ikingap lou phat le, itahsa le lhagao jong hi, lhasam cheh cheh ahin, Saint Alphonsa houbung mina, ipi ham, kasei nom chu hichan chu ahitan lang, seikhel sel uva ama le Pathen in ngaidam intin, Pathen loupina ding le eiho dinga phat kasei kha ama le Pathen in ibonchauva ding phattheiboh peh tauhen, kakipah e. Kaphat u chu kahin lap tapon hijongle, keiho hi Saint John Unit Parish, Saint Mary's Parish sunga um kahiuvin, tuni, Nu Alphonsa Lhaikholam in eidalhahna chung uva, keiho unit in jong, adalhah insung mite kalunghempi nau le, Nu Alphonsa, kangailut nau vetsahna in, pon khat in hung tum uving kating, hiche chu keiho phat hung hi paipai ding te. Treasurer pa in pon chu hin chai in lang, hiche chu hin tum hon leng, keiho phat hichan chu ding te, kakipah. Unit a pat a dang um talou le, abana nacha kit uvitin, tun houbung te phat, Pa Timothy Jangkho Chairman, HTCC aman phat hin kila intin, ama phat hung kichai chai le, ajou a phat hung hin lap lou jeh in, neipi tete uvin phat, neipi tete uvin ati jeh in, eimi AR Association hon phat hin kila diuvin kahin tem e. Amasan, tuni nikho, mitsin khojin ni jongle, hitabanga, nu, ipiu, ahilouleh isopinu ngailutna le khohsahna jal a hung kalsong jouse, Saijang Holy Trinity Catholic Church houbung minin abonchauvin salam kahin bol in e. Chinu Lhailam kiti hi houbung sunga dinga hi minu lhingtah khat ahin, minu chingtah khat ahin, jou jong tamtah in seidoh tauvin. Ama hi thu sei a le seikhel umlou mihem khat ahin. Chule ama hinna a hin mi toh kilungthim nopmona ding mong mong chu seilou mi khat ahina, houbung lah a minu hina khat chu ahin. Chuti kilhon a jong achate jong hi khoukhah them le achate lamhil them tah mi khat ahin. Hichun ajou jong program ho chu imu nauvin, chate ho chang jong hi khatvei cha jong house lou mi le khatvei cha jong aphohsah lou, athu anunsah teitei. U Doulou jong hi, eiho ga het dinga chu, Khaimeng ho toh nakivop chu gun da diu dinga kaginchat e. Ajeh chu, Tengnoupal lhang la khu, ache che nauva chu, ari dia ma asei le, Lamkang ho Chothe ho chu iche che le salam jiu ve, tina kitha sei jong hin tin. Hiti khat na hi, mi gun da tah khat ahin. Ahivang chu Lhailam anga chu sei ding helou hel. Akeu han na chu nge le sei kot chang helou hel hin. Hitobang minu, thusei them, thuhil them sunga vaihom them khat chu ahina chu kaga seidoh hen tin. Chuna bana chun, ama hi houbung lah a, nute lah a member khat, houbung lah a member khat ahi. Tuni hin ama hi houbung lah a jong member khat lhahsamna le, chule nute lah a jong member khat lhahsamna, insunga dinga jong minu khat lhahsamna nikho chu hung hitan ahile, hona le lainat chu aum lheh jeng. Kei no baptism ahilou le koi khat na baptism changa, koi khat na an theng nasan a, koi khat na sacrament sagi lah hi ijat na nasan ham ti chu athusim a hi ana kijih khel louna hi, keiho houbung lamkai ho mitmo nau hin tin ga kikou kit le, ajo U Doulun kasei uva chu ama kingoh kit na, ama jong seidoh pi hi uva le. Kajih lou jong hin tin, ama mo hal khat in pi kit in katin. Kakipah in mi ngi nan phat ho hi akitol, akitol in. Ni kikhel ding, khang kikhel ding tia la sim hon sim a chu, mi hinkho hi kitol, kitol ahitai, nilhep kisung bang a ban ban a che ding. Iu toh kilhon in, tuni hin ama chunga hung sutan ahile, houbung ten jong imacha bol thei, imacha toh thei kinei tapon. Kangailu e, kalungset e ti val chun imacha bol thei kinei tapon. Ahinla, eihon eibol thei pen u chu vangam a dinga alhahsam nom nom le ahingchang eihon alhagao hinkho ding taopi diu val a bol thei chu um talou jin, insung mite le houbung mipi ten ama lhagao lampi lamjanna dinga napha tohna le thudih le lamdih a Pathen tahsan a kiman diu chu tuni a jong ikitemna nom u hin tin, houbung minin tomna khat hin ding u kating, chule chuti kilhon a chun, insunga ho dinga poimo hijongle neocha khat, online khat hu dingin dangka 2000 hi kagong diu, chuti chun hin peuving kating. Chu kapeh doh masang u chun nupi ten jong phat chu hin laun tin amaho pe jou le houbung in hung kipe mukha jou le tin amaho phat chu, minute asao pen a minute 3 le minute 5 kikah ding phat kahin pe ne. Chairman pan phat pi chom behseh ding in ahile hung din da ding ham kati tala. Nom pon sei ding hi atam in tuni nikho hin keiho nute ho member khat kabeina jong valin, U Lhailam hi tahsa jong lhagao jong hin ina um in, ama hi aphat seh le akom a in kholai liam chi jong le tua sei ho tabang chun mi lhamon thei khat, minu khat ahi. Katot jin he o nang hi nakitehsah vanga hi nakum jong chapang cha khat nang vang hi ate tabang in na um in. nalhin mo jin. Ama hi akum jong tam behseh nailou ahi, eitobul khat akihi nalai in. Ahivang chun kadoh jousen behseh ti vanga hi ama hi kum tah nailou ahi. Hichan geiya keiho nute ho sunga, houbung sunga jong, nupi sunga jong hin, ahung damkang diu diu ahile keiho hin, thupi sen jong kagui jiuvin, thupi sen jong hung pang jin, ngainom mama um thei hin, hichan geiya hi, nute sunga jong lhahsamna, ama umlou jeh a hin, hokthom hauna ding ham khat hi, nasatah in kanei uvin. U Lhailam hi, nikhat nilhah khat jong chun tukum ningkum lai chun, khat hi, na nen hung na in. Achi chung jong chu, damjou dingin kagingcha tapouvin. Ahivang chun Pathen lungsetna jal in, ama jong hung damkang lele uvin, ha damkang phot phot na hile lai veranda hin atouvin. Achan apeh louva hile, ipi ham khat abol in, ahilou le ahon ache in. Chehoi kave jin ahile, lai kimu seh lama hi kigel doh ding ahi. Chehoi, apot tho dan dan hi, mi nute, kei jing in jong apot tho dan hi kavet le kalung adong in kapha lou. Nute ho, maicham sem in kaga che in, akei mama hi, athupi sei ni boi in he o, nang hi. Nadam ding kadei ve. Ahivangin la Pathen in eiho hinkho hi eima bol thei lou ahi in. Kati ama hi chini lhang chun kati uvin ahile. Nupi jouse hi hita katouna uva hiti hin ive soh kei uvin. Eiho chun a-ol dom mama ta e, nidang ngaina in. Mi jong ive uvin ihou soh kei, ive soh kei min ho jong asei kati uvin. Ahile ama jong chu, ilhahna, ilhahna tabang khat uva hi abol tan tin, ginchat louvin, jan hin nasatah in nalel in, tuni nikho hin ama dinga, kidang tah in, Pathen program ahi jeh chun, i jong nala masa, akilo thei hita lou jeh chun, i nute hon jong ka it lheh uve, ahivang masa bolpeh thei la kanei pouvin, nute ho hin, pon, kongtomna pon khat le sum 1000 hi, anei te chikun. Pon naote hon la pon. Houbung secretary pa toh, treasurer pa hon lang, hon jong, jo a sei lou sao chu. Pon puna chu nei u te ti chu. Na pon, sei bang vin ti hi, pon, yung san ti vin lang tu le. Conduct pa koma phat kathum le, hithei ponte tin kati hung jaman chai in. Tuibong kan chop khu. Hon achi tham atiuvin, police hon sangkhol hi veuvin kati pe. Tuchan geiya ipi ham mi nadoh kati le, ama hung lunghang e, pat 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 ti. Chuphat nin ka ID card kavetsah le, cheto cheto eiti. Ani na in, hilai kahung lhun kit le ipi tai mo. Bethel, tapa kahe. Bu ni kil the kil bang jing bu, Pathen hi bang lom lom a. Jo a Satan corona, corona kiti chu ho dinga bu si khosi bu. Lamkai pu se chu. Kichat behseh ding hi bang se lai a. Police ho in. Sum chu kipe le, kichi thei jeng ding hin police ho na ngai na da tei vin lang. Adeh a MDC election abol lou got hi, MLA, Chief Minister pa hin. Kei kalunghang ahi. MD la MDC election bol lou ding, MLA election di bol ding ti bu. Oh. Hichu hin ti thu chom be khat kahung lut in. Conduct pa chu kipa thu sangtah in kan phong e. Keiho hi Assam Rifle ARA mi lompi kakiti uvin. Kiminvonna. North East pumpi a, North East na. Pumpi a mi 500, 700 tabang kahiuvin. Hitabang thi ni man ni le insung mi hi dangka 22000 kakithopi u hin. Hichu pi gunsetna chu kong bu ve. In jol le lam, conduct pu in, jol le corona nin pulu khan te te. Hengset kahi kahi. Sutheng set. Chong chu kanu vin huan chi gom de, kakisil lha le. Kisil lha dinga mi na na ching thengset corona umlou kati na. Hicha chu kong ahi in, loite hon in phone in. Sugunu kachi le, pute na. Ei, mithi na chi lou a kho ta, ti phat va chu kan del na kong lhai ahin. Oh. Cha chu kong kisil lha kong hin. Churachandpur district hi ken kapu hi. Ajeh chu thina man na hen lang aboi um a le, Singngat lang ho gei na, Paite, Hmar kiti lou, North East pumpi a eimi kiti le na, chu jouse kigom khom kahiuvin. Hijeh a chu, ipi lou Vice President jong kahi kit in adam dan dan chu. Hiche chu kahi in. Chu a conduct pu chu ihet lou ding hin. Vice President na Assam Rifle pumpi a hi. Khatna. Chukit le KBC Center Judge S Kanan Veng Secretary kahi kit as. Ale dan dan ji se conduct pu chu na. Hiche chu hin Baptist a dinga chu. Thulha loi tah kahi kit e o. Hiche hin tin, hichan chu kasei thei in tin mihem hin. Seikhel bolkhel le kingaidam utin. Keiho hi sum peh a. Kahung hi, la thei khat in dangka 20,000 hi, insung min hung lahpeh leu kipah min ti ong. Kache pai pai kit ding corona kakicha e. Pi khat ke cha nang ka, ti ka pumpi a kathot kit ding hin na. Kakipah e, conduct pu. Aban, ana cha kit tau hitin. Tua hi insung mite phat, Pa Abraham Doulun in neipu phat hung hin tin. Ama phat hi kichai chai le kin thempu in phat chaina ho ahin lah ding ahitai. Tun insung mite phat ana pe u hite. Pathen in lungmonna lhagao ida chu. Tua achaina Assam Rifle na. Assam Rifle ho. Sai ti tau te. Ama chun neokhat ahin sei le kipah. Hiche ho hi thil hoitah ahi. Vannoi leiset hi kiloikhom ni, mi jouse hi. Religion ti a, lhagao lam hi an nang ipi jong le kiloikhom ni. Eiho ahing nalai chang si ho. Kingailutna le kijana a, thil ache dan in kala in, kakipah mama hi. Ahi. Chukit le abanin, tuni hin, kasei ding pa hi non gel angol ham e, ipi tam kati gel kha. Ahipoi, kati nom, inem tale. Kei thusei hi, ipi kim kagel a, opposite ngen chang a ti. Mi angaina chu ipi ni le kipa. Nga. Kipa ding mong chu. Mi hi akibe chu. Ahile, thi le hin amang hi chu. Kikap tei tei chu. Hia chu mihing khat insung chu athi amang hi. A chu mi hi atam jong kikap. Ahivanga, i Bible, Christian i Bible a sina, thina hi, akap chu, eiho, hi dan chu, akikap e. Ahin, kah chu athou ding hi dih lou, i gel lai. Kah hi ni chan geiya, tahsa tohkhah am ti, doctor chu kihi jong le kati na. Mi hin tahsa tohkhah toh chu. Pu Kholin hiche Sominthang nu hi, chate ho hi, beo jin he ti. Hiche kasei nom na chu, ipu pan asei chu. Numei cha chi asung kilang pi, numei le pasal kah kikhi chu. Pasal hi angol khat kidam, alungding khat kidam. Numei ho hi, numei khat ani ho hi, apen lou chu, anu na pen lou chu, anu thi ni a, akap. Kipa um thu, te si hon. Pasal sangin numei aphachom jo ati na ham chu. I gel a le hi tunin jong, hiche insunga hin. Kana lisun chu veda. Pasal ho ti mai le na. Pasal ho kachate sangin kachanu te ho a ka. Kamou te ho a ka. Ni alu. Numei le pasal chu akibah lou na kan ti na ta. Hiche hin ahile. Themcha khat chu, tuna malai pa ma, tuna seilou ta chu. Aban la sei jong le, ijahpi talou ding ta. Ka kipana khat aum in, tunin, pen doh a, umchan dan chu thi ni ka ding ni khu. Ahinla ken kagel a kahile, kakipah e. Mi tamtah in tuni militia ni ka ni ahina. Kakipah e. Kakipana hi chini am. Ya kipah ka. Akhatna a chun, kakipana hi, ama hi, aphat dan, chule aumdan chu, atamjon hesoh kahi ta. Kakipana chu, kei le, ama le kei ka compare ti, kakite kah le, kakipana chu, kei sanga, ama hi Pathen a hat jo, na, Pathen in alunglhai ni ti. Ya numa, pa anga jot nu chu kagel, kakipah mi. Chule vetsahna chun, adam sungin, ken kasei hi chu. Nang jong, Phat hijongle, mi thum beh nga tong a chu nom lou chu ma. Mi khu, mi thum lou lai, pi jing, phal jing mi chu. Ya ke ka ton phal lam kati. Phal lam kati. Mi thum beh nga tong u kati. Ma soi thei. A kiphal, a kiphal. A lung a thei a thei. Ka gel a kei le. Pathen lungdei dam chu kei le. Kei chu zero kei chu. Zero. Ka gel a o. Keini kah jong hi ka gel a. In jong kihe chu. Ya, Pathen chu, Pathen he. Ya chama Pathen, keima ni kikah, keima ni ka kigel thu ka sei chu. Ka kipah e. Hichu Pathen, keini kah, kei hi ama mission ji kahi, jongle Pathen a kon nai vet na jongle. Ama Pathen lunglam a. Hin ti ti, ka gel a kei. Ka kipah e, ka ti ni tin. Hichu kipana khat ahi. Abana, hiche, mi veise tah ahi. Hiche tuni hin, kisei le. Kei akam a kasei ding. Witness, sakhi jong mi um lheh lou le. Katoh ni. Tuni, Sominthang nu hung a sakhi khat ni, hung lou dam kati. Ati din Pathen thilbol tin, a upa hi ta, a te thim tan, hi chu, a chapa, ja, numei langa upa na. Yin thang ni to le, ka lung. Sakhi, jan mi a ko ma ta, sakhi, na hung na hai. Sakhi kati na chu, ichan geiya, ajipan ngailu a, asopi, sanggam ngailu a, amute, atute ngailu ti, asakhi, sakhi ngai la kati, chu kasei. Tina chun, kei hi mi pha kailou, ka gilou dan chu ni jong kasei na. Koi ta mi kai pang te. Ka phat dan chu ong, kidang hi. Ka phat dan chu, Kuche palin langa kithang thu chu. Apa apa kai chu. Ai a chu. Ai le. Tabang mi chu ai le ta. Sominthang to kichal Sominthang nu hi a insung mite. Ve le na. Anungsang ho hi. Apa ho. Asopi ho. Akei doulun hi to kichen ding ahi. Dei a dei lou ve. Kuche mi gunda. Mi chavei. Judon pa hi ti chu. Hi chu nu sei chu. Hi kasei na chu. Keima hi, mission si kei, kahi, ahinla, hiche, upa, solu ko na hola, na, solu ko na hola, saicho ko na hi man. Am chu. Ya chu, kei chu ba chu ka to na, hi ka ting ka to ma, hinkho, ya, leiset na hinkho nop. Meitei hi nang, alva nang, kol va, ba hi, kei ko. Ai chan ya ka ram ba chu. La, Minthang nu, nungsang te chu. Mi pha ai mu. Ka gel le ka thangpai chu. Hichu Pathen, la ka no to jong ka ti nom ni. Chu tabanga min i dei mo. Na, i chung chu na. Ai la man la. An ko te nun ko lo. Nom lou. Nom lou ve chu. Ai ve chu pen thil le, ama mi ching khat chu. Kei ka min sita chu nung si jong le kei. A min chu. Ka thi ta ka kipun ti, a ke thu chu, ching thu chu. Ka pa sa chu. Ai chi chi la la, an ko tan la. A ko chi ta mi chu ve, che a tu a ta de le chu. Chi chu zero ki ra pe ta. Jong ki chu. Ka gel la ke le, Pathen la ka na to na ka chu, ka chung a chu ve. Ke thu chu. Hi chan gei a chu ken jong ta, ki ham te kan gel la. Miu si. KBC ka nei bu chu ke. KBC ko na, nei pi ya nang ka chu nei hi. Hi nan te. Ake, chu chang ka sei chu. Hi nge kan ko te ho. Ka pa jong ka nu jong KBC. Ka nao te ho jong KBC. Keima chang. Ko te akili he, akili he, ti ko la chang am ke. Ti chu an ni nai le. A yi nu hi Catholic ya. Catholic. Catholic ho te lo pi. Chu ni Pathen hok ti ve RCM ti ba. Ta ni si. Ai chu chan ja ni si pa chu. Pathen la kam ka chu na an to ting pa le. Phat tai mi hin kiti lung kikhel mo. Ka ti na chu chan ja ti ka gel ka chu. Ai che, chanu te kise na ke hi pa ka min, mi kilo, che, chu ton sa ton i ti ta. Di i chu. Ai ko ke la ke la. Ke ka lu si mai. Pi jong le. Pathen na a to. Pathen na ba na a to. Ka ti ka ta sa na. Kan ko tia ko. KBC ka hi la ya, yu ka to na, lon pi pat. Pi tia do, lon pi pat na. A sum ko. Tam le ju kana to po ni. Pathen na jong le ju to nge. Ai, pi te si ya ma kun. Thok na nok thong ka sa. Ai, sa bang chu. Kei mang ka kitum. Ti chan ga ju kana to a hichan hi a, Pathen kakham a, Pathen kahet u. Kagel a kahet. Chua mi bol, Pathen lhagao bol ahi ti chu. Keima hin kakitahsan. Ahile, hiche ti kit ta, Catholic hi ipi a lut hi ta, asei ho chu oimo kho. Lheigolam chu Catholic a chu, kan kiti ho. Ajinu Catholic a Catholic a puilut le. Asei theina chu, dih chu. Inge, kan kiti sei chu. Kan kiti ho. KBC ka ju kadon na, koi ram kacha kakham. Abang, Catholic kangi le ju kangol le. Ni ba ka ho, kasei banga chu, te som le kapam lhum chu. Gel pa lu ka Catholic kangi a kona chu, ju hi tuni chan gei a, ju kihi lou jai. Ka ju. Hichu Pathen lhagao natoh nei. Tun, hin ding jong kiti jong le, a corona hen nang, IP hen nang, IPP jong le chu. Pathen in achaina oxygen jan la oxygen jong. Hiche Pathen ipi oxygen chu. Asi, papi pan la ro le kichai. Ati, asi ding la, imu te, ichate ho jong mi. Ho mi, angailut jeh a bol in tin. Ati. Ahung jouse jong, kakipah in, khosunga, Haosa upa nang, chule thempu hi nang, pastor hi nang, ipi jouse chunga. Kakipah behseh, kipah te, seilou te kei poi ta. Arung, ngaidan kasei te. Hichana thum sai katin, mi na, kasei hi, kasei ba lou mi te, ama le. Pathen mipi ni ngai. Kakipah e. Phat chaina ani hi ding tan. Imuna pat a lhadohna le insung mi tilkhouna lhamonna, Father pa kona hung hi ding ahin. Hiche masang chun phon nom neo khat kanei in. Father pa in phat ahin lah chai chai le alung hi lai veranda hin ana damdoh ahi tin, chuchu amopo hon alung kilna hin nei uvin tin, chuchu vailhahna la khat ina sah diu ahin, labul hon la khat holsan ana koi uvin lang. Chule, lhan langa ikijot diu dan hi, Pa Dominic Thanglet, Touring Catechist in, a cross hin pui in tin, anunga Father pa le Catechist ho le, houbung lamkai ho le, minu mipa halkha phabep hin tin, chule gollhang hon alung hin tol uvin tin, anunga mipi ache thei chan, lhan langa jong ibon uva ijao kim soh kei diu ti chu kahin tep nom hin, kahin tepna hin tin, tuin Father pa phat achai chan a dingin ana pedoh ute. Bible chang khat sim masa ute. Timothy anina bung 4 chang 7 le chang 8 sim lha ute. Golse chu phatah in kaseh jou tan. Kilhaitetna kachai jin. Tahsan chu katodet jing jenge. Tua kipat hi keima dinga chonphatna lallukhu chu koisa um chu ahitan. Hichu dihtah a thutan Pakaiyin hichu nikho chule eipeh ding ahi, chule keima changgu hilouva ama hung kilah ding lhangai jinga aum jouse jong apeh ding ahi. Pakai thupha ahi. Jani khatvei ni jingkah in, lungdamsa Nu Alphonsa Lhaikholam hi thaonuna le taona kaga manpeh in. Thaonuna jou le taona man jou in hi insung mite toh kakihou uvin. Ken kasei khat chu ahile hi, kakeng kavetsah in. Kakeng a hi, thil natong talou ti taute na. Athi um ta chu, itahsa ivet le, athi tam um tho chu, itin ho ham ahilou le, pipi, kakeng kavetsah in. Leiset ihin lai uva jong hi, athi pan ihi tauve kati na hi. Ajeh chu inte pun asei in. Ama hi dammo beiseh na hi sot tah a anei ahitan ati hi. Sirach bung 10 chang 9 in ipi asei ham. Leivui le but hi iti kiletsah thei ding ham. Ahinlai sung jenga jong mihem tahsa hi mollha jing ahitai. Ihinlai uva jong hi itahsa u hi amollha jing ahitai, ti pa chu hi Sirach bung 10 chang 9 in asei. Eiho hi ikiletsah nau hi number one ahile hi chihna, thepna, ahiloule hi sana dangka ikhol uva ahile hi ikiletsah piuvin, sumkolvei themna inei uva le jong hi ikiletsah piuvin. Sam bung 49 chang 7 le chang 8 in ipi asei ham. Mihem in ahinkho tonsot a dingin hingjing jongle akilhaidoh theilou ding ahi ati. Kum tamtah tonsot kihing jongle hi ikilhatdoh lou ding uve. Pathen thilpeh chu hi ilhatdoh jou lou ding uve. Ichoh jou lou ding uve. Pa Jangkholun thi, ningkum Pa Jangkholun thi jouvin, achapa Robert toh kakihouvin. Oxygen chu ijat man ham, kal ni kal thum um u ahi. Tamtah ahi. Kasopite ho, oxygen ihung pendoh a pat uva tuchan gei hi oxygen hi choh lou a hi Pathen in eipeh u ahi. Pathen thilpeh chu hi tuchan gei a hi oxygen free a eipeh u chu Pathen thangvah lou ding ham kati. Ama hi mi vangpha ahi. Avangphatna jong isei soh tauvin. Ahinla hi kei thempu khat kahina dol a, ama hamphatna, ama vangphatna chu hi chang khat, chang ni kasei nom in ahi. Amasa penpen in hi James ahiloule Jacob itiu ham. Jacob bung 5 chang 13 a pat sa imu uvin. Nalah uva adamlou um ham? Houbunga lamkai ho kouvin lang, thaonuna kineisah u. Hiche thaonuna dol a hi, ama hi point thum um in ahi. Atahsa jong dam thei, achonsetna jong kingaidam thei, athumna chu kaithou a um ding ahi. John bung 6 chang 54 in ipi asei ham. Katahsa nea kathisan don ho jou hi. Katahsa nea kathisan don ho chun tonsot himkem lou aneija ahitan, amaho chu ni nunung tengle kakaithou ding ahive, kaithou a um ding ahi. Nun jong hi Pathen ngailutna chan a, Pathen anga beh jing a, Pathen in, Pathen Lhagao in, First Corinth bung 3 chang 15 sei bang, bung 5 chang 10 a sei banga chu hi, Lhagao in asuhtheng a, Pa anga thengsel a alutna dingin Pa koma tao ute ti pa chu achaina kasei nom in lang, ibonchauvin hi Pathen in phatthei boh tauhen. Apa, Cha, chule Lhagao Theng minin. I Pakai u Jesu Christa Pathen le hepi dimset Pathen le lhamonna chamkim Pathen chu vahchoiyin um tahen. Hiche Sam hi taona mang utin Pathen koma tao ute. Pakai chu kelngoi chinga eichingpa ahi. Keima lhasam ponge. Aman hamhing dum lah a, akelngoi kolin eikolsah jingin, kiling louhelin tuiveina pangdunga eipuile. Pakaiyin kahinkho akiledohsah kit jingin, ama min khohsah jalin lampi dih jenga eipuije. Keiman thina phaicham Lim jot pah jongleng thilse kaging tapoi. Ajeh chu nangman neilhonpin, natengkol le namoljol chun neihon jingin neilhamon nai. Kamelmate masang jenga jong nangman kaneh ding ankong dokhang neiluipeh in. Kalua thao neinu jolpi soh keijin. Kadon ding jong kakhon aletlha jenge. Thonlou hela phatna le hepina a kahinkho lhumkeija eijui ding ahi. Chule kei jong atonsot geiya Pakai insunga kachen jing ding ahi. Tao chet hite. Pakai, kataonau sangin lang, hiche leiya kona nakoudoh nachanu Alphonsa lungset in, chule nangma vana gam le lhamonna gama nangma mitheng toh chengbom dingin lamton. He Pa, nangma vannoi lhamonna nahi. Neingailu jeh u le neihepi jeh uvin, thina muthim chu hinna khovah nahisah e. Nalhamonna chu lainat tah a kap nachate keiho neimusah uvin. Nachapa Jesu Christ thi chun thina asumangin, athoukit in hinna eipeuve. Ama toh kimuto ding thanom tah a kanga jing u. Hiche leiset hinkho kadalhah teng uleh, kasopi ho toh ka le mao umna lou gam chu neimusah uvin tin, Pakai Jesu Christa minin kahung taovin ahi. Van mitheng te ho, hiche kasopinu hi hung kithopi uvin, Pakai vantil te hon jong hung lamto uvin. Ama lhagao sang uvin Pa Pathen peuvin tiute. Ama lhagao sang uvin Pa Pathen peuvin. Christan nakou ahitan, ama dinga nakilhendoh ahita, kilhendoh tahen, van mitheng jousen jong Abraham kom nalhut tauhen. Ama lhagao sang uvin Pa Pathen peuvin tiu. Ama lhagao sang uvin Pa Pathen peu. Pakai, ama hi tonsot choldohna pen, chule nangma vah chu achunga atonsot in vajing tahen. Ama lhagao sang uvin Pa Pathen peuvin. He Pa, nangma khut a hiche kasopinu hi kahing pedoh uve. Ni nunung ni le Christa atahsanna thipi jouse toh ama jong kaithouva um kit a, Christa toh atonsot a achebom ding chu kakinem uve. Ahinlai sunga phattheina nachansah na jouse jal in kakipah uve. Nacha deitah in vetup jingin, nachapa Jesu Christa minin van mitheng toh loikhat neihisah tauve. Pakai, kataonau sangin lang, hiche kasopinu hi navan gam a lamton, chule leiset a adalhah asopi keiho cheng jong van gam a ama toh kakimu kit kahse uva, khat le khat kakilhamon jing theina ding uvin jong neikithopi uvin tin, Pakai Jesu Christa minin kahung taovin ahi. Keima Father Mungin, Alphonsa, nang Alphonsa Lhaikholam, hiche insunga panin apa, Cha chule Lhagao Theng minin kan sol tan ahi. Amen. Lungset tah in gollhang ho, langa hung sung lang. Ka ngai ngei e. hinkho hi a. Jan thum nalup jal in, natahsan ho lhan jouse nasutheng e. Atahsa u chu kipui den jongle nangma vanga athoukit ding u hi kinem ahiuve. Pakai, nangma thoukit le hinna nahi, kasopinu Alphonsa Lhaikholam, nangman loupi tah a nangma atunsot atunsot a nachenna gam khova chu Pakai kasopinu musah in. Hatchungnungpa Pathen in isopinu hi hiche leiset hinkhoa kona ama henga kipoi ahitai, alungdamsa hi akisemna leivui mama a vui tau hite. Thina kona thoudoh masapen chu Christa ahin, hiche thithei mangthei itahsa u hi ama a tobanga loupi tah a thoukit ding chu itahsan uve. Hiche jeh a chun hiche isopinu Pakai khut a ipehdoh ding u hitin, Pakaiyin ama gam a cheng dingin kisan hen lang, ni nunung ni le atahsa hi thoudohsah kit tahen. Isopinu Alphonsa dingin Pakai Jesu Christa koma tao hiute. Aman, keima thoukit le hinna kahi. Koi hile keima eitahsan chun tunsot thina jong amu louhel ding ahi, ati. Pakai, nangma jong nagolpa Lazarus athi chun nakap in ahi. Hitobanga chu keiho jong kakap kahiuve. Eilhempi uvin. Hiche tahsan kataonau sangin Pakai kataona sangin hite. Pakai, athiho hinna napeh bangin kasopinu jong tunsot himkem lou pen, Pakai kataonau sangin. Hiche kasopinu Alphonsa sopthengna changsa ahitai. Sochatna thao kinusa ahitai. Navan mithengte toh kiloikhomsah tan, Pakai kataonau sangin. Pakai, nangma deilam bou a chon jing kasopinu dinga kataonau sangin lang, achonsetna ho jouse jong ngaidamin, nangman atahsan a kona nangma chate jouse toh kiloikhomsah sa ahin, tun vana vantil theng le mitheng jouse toh kiloikhomsah in. Pakai kataonau sangin. Pakai, kasopiu hi tunsot choldohna pen chule nangma va ama chunga va jing tahen, Pakai kataonau sangin. Vana um kapa u, namin kizah hen, namin hen. Tao thei ute Pakai, hiche kasopinu dinga kataonau sangin nangma lunglam bol ding thanom tah mi ana hi jeh chun, abolkhel, atohkhel aum kha ta jongle lungset in ngaidamin, Christa atahsan jal a chu Christa a tahsanna nei mi jouse toh tipumkhat ana hi ahitai. Tun ngailutna khotona dimset in vantil te le namithengte toh achenkhomna ding muna chu puilut tan, Pakai Jesu Christa minin katao uve. Pakaiyin umpiu hen. Pakai Jesu, Pakai isopinu hi tunsot choldohna pen chule nangma van ama chunga va jing tahen. Apa, Acha, chule Lhagao Theng minin. Ka kipah e Pakai, tuni hi nangman na chanu Alphonsa Lhaikholam na kou ni, nanga dan na kipui ni ahi tan, keiho insung miten ka in uvin, aji achaten ka ngailu uvin, bolthei ka nei pouvin, nangman na kou doh teng le mihem thaneina lou akilang e ti hi tuna ka mu thei jin. Pakai, hitobang phat te ho nei hin uva, hitobang nikho te ho nei musah jal un na chunga kipa thu seina min te kan tang uva nei. Lungmonna dihtah hiti an neite, nangman na chanu na dalhah Doulun le achate cheng cheng le moute ho pe dinga, lungmonna lhamon a mo le mo akihil lou uva le Pakai, khosung min ka lhamon jou lou diu ahi. Koi tabang ka lhamon jou lou di, lhamonna dihtah chu nangman nahin pe uva, hitin na chanu ka vuina kilhan mun lang in Pakai, leiset china le themna tabang hung sang jong le, asumang ding le, agot mang ding, anoi mang dinga kon nangman ahung le ngam den tah khat a, tahsan chate kituna hiche muchi hoitah hi Pakai, nanga dinga athodoh kasei uvin, lhagao thilbol theina na veng ding na koma kan lan doh nahi. Hin dalha uvin katin lunghem tah in lam kajot e Pakai. Keiho ka lunghem lou le, Jesu ka Pakai, nangma vana na chetona, na solchah te ho lunghem tah um laitah in Pakai vantil hung kum lhan, na Pakai pau tua achetona mu bang bang uva chu nikhat ni hung kum ngai. Tuna hi ka chanu, ka naonu, ka sopinu, nangma koma jot bang banga nikhat ni le keiho pu jang ding ati ka kinepna diuvin, hiche kinepna lhagao chu ka lungsung cheh a neipe ding na koma kahung tao kit nahi. Ka kimanchah nauva kolaite hin na sunga achat ho jouse kisukhahna kitohkhahna um le hela, vuilem thei a kam jal na koma kipa thu kasei kit u nahi. Pakai, ka kimanchahna sung uva seikhel seival te ngaidam neichan uva kasei khah jouse, nangman lungmonna lhamonna neipe diuvin, hiche ho jouse chunga chu nangma loupina hung chang ding le, an neite lhamonna pe ding changa chu athisan a themei chanu Nazareth Jesu na mina kahung tao e. Christian te kithopina Mary, keiho ding tao tan, Apa, Acha, chule Lhagao Theng minin. Amen. Tunin ngai pon in che kit utin, ina taona mang kit ute. Ka tha anom.